Nyumbani. So, ko kikonech katiba Kibaki en 2010 sikwendi gaa. Ak keker kele kakiimplementen ako kachobok. Kiyai kasit nemie Kibaki anan mayai? Amwoe kounon niton, sonai ole yon kakilewen kandoindet neterektaat metit kosobe emet. Sobe anan masobe? Kisobe en kasartab Kibaki. Keitu 2013 kichabaite any. Ketoret makora, ako kiboton any nekiang'ololchini William koyan kochob joint ticket ak Uhuru Kenyatta. Kikisich makorayat nekikuren Uhuru Kenyatta nekokoseretech kabisa kabisa. Okot banani mi emoni ko koire Uhuru Kenyatta. Amwoe, na itaenda na yeye en tariki 8, itaenda kirotchini bananda saruryet aende nyumbani tariki 9 ak bananda. Ng'alechon moe koyai chon moe kosungukan koyakee simowo gaa. Kakas kele kole ra appointeni deputy president nebo Azimio. Ko komoe koappointen chito nemoe koboisien kotakotestai kutawala. Uhuru Kenyatta lazima aende nyumbani na awachane na sisi vile Moi alituacha. Iman anan ma iman? Bas, ko king'alech en 2013 kole ikoin lagok laptop. Tinye lagochu laptop? Ko kiamwoi ko kandoindet nebo konetik alenchi hii maneno ya laptop haijapangwa vizuri. Laptop hizi kobo chorset. Konerekyon kole, "Sossion, wewe unataka kuharibu kazi yangu na kuharibu serikali yangu, yangu." Kale serikali ni yangu. Kale, okay. Kwani serikali ni yangu ama ni yetu? Ni yetu. So ki laptop? Mami. Ako kasaraton 2013 ko kiratan kitorchon ko. Otebe haki nebo konetichu. Lakini challenges, no problem. Torchon ko kikiratan 30 days. Na mimi nikaingia huko nikalipa hiyo na nikatoka. Ak anyole kora ichome anan komechome, ityach rabinik ak ale walimu wanaendelea kugoma. Ko koyai kokuron abo keng'alal ak otyach rabinik kochome anan komochome. Lazima utafute haki yako. Okaso, kiandochi 2011, kesir konetik na wakaajiriwa ak pesa ya serikali. Ko yon kakisir konetik ko kakityachak en korikwok simoliponi PTA. Komakirotoretok, kiotoretok anan motoretok? Ako lagok chekakisir ko chekwok. Komakakesirwak lagok. 2012 abondochi strike nebo konetik kikoi mshahara. Ako kiki after 24 days, kichunda 17 billion. 2013, komoe kongele Uhuru kachutu. Ale hii serikali ni yangu. Koutyen kole kibotech chekikibirchini kura. Ako kiabirchi kura 2013. Kityach kora rabinik 2015, ko kiakerchi maat any kabisa nenereche bakara 36 days. Na aliwachilia 54 billion chebo konetik. Kot ko mwalimu nekibo 11,000 ko kokekanapta up to 27,000. Nekibo 20,000 headmaster komure 80,000. Kot oker headmasters kokete karisiek betusiechu. Mau kasari kinye kitakoloche kambut. Kete konetik tugul anan unenyi. Ara makiribo konetik chok, ko kiakoite sobenyun, makialan, ako makialan. So, ko kiatyech ng'weny konerekyon Uhuru. Iker king'al lagokab Kenya kole laptop. 2016, koib curriculum ake nesamis kabisa nekikuren CBC. CBC noniton ko tupcho ak corona. Miondo kou corona en lagok chok ak echek tugul. Somanet nekararan ko lazima kokuyo mwalimu. Ako lazima kocham lagok, ak kocham sigik akichek. Yon keker somanet nemongen konetik, mongen lagok, kakinam lagok koike chepsokeiwek kiloche guniok ak koba ndonyo. Hiyo ni masomo aina gani? Ko kiale Uhuru Kenyatta, hii kitu unaleta ni mbaya. Kiasip amwa ak awach. Ko kianeken nekiwoche en Kenya kitom kokuyo biik. Ko amun kikaneken kosich nafas kondeon chebunyon metit kila wakati. Kabisa, atyech ng'weny ak ane ale kot komi ame, iname amwoe imanit. Ako makonukei mpaka ra na ijulikane, mami betut nekiramwa ale somanani ko kararan. Samis, ko lazima kwo kaa ak Uhuru, na itaenda nyumbani. Koyochon boryet any kole among en nato, abore aker, iba kiratar kasit tugul. Kiroborchikei bwone rabinik chebo free education. Kiroborchikei kisire konetik. Kiroborchikei hata hiyo mshahara hawezi rudisha. Aker ale kaikei chukibo Musa kiakoyakan negab Jethro komie. Nowany Misri abatyach biik any cheseretos en Misri che okwek. Ale nonyoai siasa komie. Makoraitu. Kikile kitile tendo katakwanyiny, isn't it? Yeah. ko kietuye ak William en 2018. Kingokituye ak William, ale William, matirir, matinkiseretin, kimi tugul. Nan ketelelien tugul ak ichutu biik tugul chechome imanit en Kenya. Komokere kokichutu Moses Wetangula, konyo Wetangula anan monyo? Konyo Mudavadi anan monyo? Akwamis yon ami. Ikere inye kiamong'u en ODM ak anyon ireu, kiami ODM. Kikikonon ng'echeretab wafanyikazi, ale machundoi, wacha nikalie hii kiti koba ng'wong. Kikitilchin en kireu, ale noburen rumo koroburen, ako matinyon kora ODM, korokas kotwo. Makonyon chito nemakikanye en Kenya ni kwane. Ale nowe nan awany, abotoret William, ako kotakobet. Ako koroiste kainenyun en ODM, ak aib konyo UDA komie. Ak kele nan kechob UDA ni sikotach biik tugul chemoche walet nebo iman en Kenya. Now, 2022, arawa kenyini kimi, arawetab 8, tarikit 9. Amu kamwok ale ngelewen president neya metit koitu. Ot chepyosok tawale sukaruk iman? Okot sabunit tawale sabunit? Okere buch chepyosok che makee chaik en korikwak. Amami kimoik. Okot ng'etik chu makongen mokoraik. Kikoik mteja mokoriet. Okot mortet kikoik mteja. Amune busiek che tuten komuchin chepyosok asikosip koisto ema simaburto boriet. Yani seretet nemi emet koya. Bananda ak rubet na afya mbaya. Amun kora iwe sipitali koyoche ilipan. Mamutornatet chono, ko tukuk chekoibwech Uhuru. President neterektaat metit nekerkei ak nikibo Kibaki. Ako kokeyochi assessment tugul. Kikibur ak lawyers, wanasheria chebo Kenya. Kokere wanasheria tugul kondochin Havi, ko kochut ireyu kora. Okot kononyon ireyu, ko kamutu konetik tugul chebo Kenya nekit 80%. Kwatuchi kityo limek chon tuten, niwech chun iko tugul wote nimeleta ndani. Amun kimoe kura neu nikibo 2002. President nekileweni en Kenya, biikab Kenya chemoche keisto bananda ko William Samoei Arap Ruto. Sawa sawa? Kokas anan mokas? Liku kosisyo. Amun mesobire eut en gaa. Ako kotokan William kora. Kotoche kokotiet. Amun kimi tuan kila week kepongoni ng'alechuton. Ako ini, iba koker kokakitach Chepkelel chu kochek chu koitu. Kokinyo kimut Musalia ak nani Nakuru ketach komie kepirchi eut kabisa. Ak kimut kebe Mount Elgon kepirchi eut kerib ine komie. Ak kimut koba Bungoma kiami olin tugul. Kioker anan moker? Ngele amayai borioni bo Kenya House inye kotwo besio anyone kakonyo kikatkei. Aba en olin otoret William en kochang'a kura. Anan omoe akwany ayem buch en gaa en olin. Makai kotesi kura en olin. Anan une inye? Tot kotamen ak korib gaa. Konon kikakimutu olin bo Western, oino konyo kimut kwo Kirinyaga, ak kimutate en Nairobi, oinon kakimut ra koba Mombasa. Kotesak nambaisiek chebo UDA. Ako kokiwal any kekuren movement ini Kenya Kwanza. Amune sikekuren Kenya Kwanza? Makimoken kiy kele kandoindet ng'o nekaindochi. Kit nebo maana ko mwananchi wa kawaida koistogei bananda. Iman anan maiman? Tatwa kokile Kenya Kwanza. Lakini en Kenya Kwanza ini, president nekileweni ko William Samoei Ruto. Kipchechini muren chun serikalisiek akichek. Okaso, kipchechini konainywan. Ako kobwa ak numbers. Musalia ko konyo ak 30% chebo Abaluhya. Konyo Wetangula ak 40%. Makai 70%. Ko non ikere kotuldos en oli, koboldos. Sasa tuko na kila mtu ndani. Western ko kokenam komie. Ako ngeyai hesabu nguni, tun kakibir kura round one. Round one, amu kitinye kikoik tugul. Okere Uhuru, tule Uhuru, ako matinye kikoik chik. Hana hata moja. Wote tuko na wao. Ako kitinye biik tugul chebo Kenya. Round one, tutashinda 70%. Komie. Ngoite saa 3 saa 4, William atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Now, bottom up ini ko kokile nee? Amache nochop kabisa en oret neikuitos chitugul. Ak ele kokemwaite en barak ireyu, ma ele mwoitoi sosio. Bottom up ko kokile kekonob chitugul en bananda komong. Kakikuyeke? Oyoni kekonob chitugul komong en bananda? Anan omoe kotakeng'etun en keringonikab bananda? Yekikonob bichu tugul en bananda, hata hii ndonyo, this market will be a very good business destination. Wafanyabiashara chebo town ini, yon tinye bichu rabinik, wananunua vizuri na hata hapa inakuwa mzuri. Anaona hivi? Bottom up ko komakonomu William. Bottom up ko kiboisien okot Americans chemi ng'wony chekikenyanyasani. Yon kiokere koleweni chito nekikuren Barack Obama. Ko Barack Obama ko ki campaigner nebo anti-poverty en yumbo Michigan. Kotatun koker Americans chetoboni ng'wony. Ingele kikipchei society into somok. Mi chekekuren top class, mokorek chemokikere. U Tamirmirik, lakini kerengei rabinikab emet akobounengei. Sikomi chebo kwenet kekuren middle class, chon kikisir cheu konetik. Koseretos akichek yon koseretyo chetoboni ng'wony any che majority. Bottom class ko echek tugul. Ko ngele bottom up ko kakile ketech chito netobonu ano, nemi ng'wony ak kekonob konyo barak. It is the first time in Kenya neking'ololen ng'alechon bo bottom up. So kura nebo August ko kura ya mapinduzi, ma kura chombo kawaida chon tam kebiren Kenya. Amamwowok. Karokuye? Bottom up ko kekonob chi tugul. Ako kikonobu kouni. Number 1, komoe kesir lagok tugul, watoto waajiriwe. Ana economy non kimoe keisto bananda, watoto wote chekitar 18 years and over lazima waajiriwe. Okase? Imukase anan mamukase? Okase mi chetitos kele, kakile kesir lagok, kakile mekesomani. Hapana, hapana, that is wrong misinterpretation. En katiba nebo Kenya, Article 55, komwoe kole it is a responsibility of government to train every youth and provide a good job. Makile lazima isoman mpaka university. Ngele kisire lagok tugul ko chon kitar university, kesire ak koba ofisisiek kochut payroll nebo payslips. Iman anan ma iman? Ko non katar, non masoman, non katar class 8 anan ko form 4, ako anyway, nguni somanet ko koik compulsory en Kenya mpaka form 4. Mami 100% transition en kenyisiek 10, kila mtu en Kenya, kila kijana ko lazima kotar form 4. Lakini kot chon matar form 4 kotinye haki nguni kesir. So iketate pikipiki ko lazima itinye degree? Ni itorte wheelbarrow, itinye degree? Ni chepyosok kochop mesosiek chon kwok ak kochop ingwek, komi degree? Hakuna kitu kama hiyo. So agenda number 1, kuajiri kila mtu. Ako kesir lagok chok tugul kindo 100 billion shillings kila kenyit. Chebwone ru konyokeyai ng'alekab agro processing, value addition, manufacturing. Yekakechop choniton, kobendi chepyosok kot ole kiroten chego, kobendi chepyosok ko kopangan chego en katonisiek ak kelipan komie. Okase o? Bwone rabinik chenyokechobe ele kisiren biik. Ibore ele kisiren ak itebi kaa. Kichobe economic zones, ele kichoben manufacturing, value addition, agro processing, akot ketech korik housing. Kiteche ko rentals en cheu en ireyu, ak koik a master plan. So, chito nekatar netinye kasit konyone konyo kwal kot ak komeng'is. Ma lazima bo komeng'is biik en mbarenik. Kibendi kenyisiek alak che walakse atebet nebo sobet. Lagochu kitinye ko ma rahisi okot moche kotemis en mbar. Kose tasi kot nekararan ak komeng'is. So keteche ng'alekab housing. That's a master plan nekindo rabinik. Oyoni kesir lagokwok anan moyoni? Akwamwok as a Labour leader nebo kenyisiek 20, akot ne abure en kwenet en preparation nebo manifesto. Konachutu UDA ami kwenet kechobe manifesto. Akwami komosta nebo somanet. Amwowok ale imukose kesir lagokyok. Ako kisire tugul, matkemwa mtoto ni mtoto. Anan une inye? Non kasoman chon kigraduaten ko kesir en ile kazi ya payroll. Ko chon iko chon kikoi training kidogo, mtafanya kazi in other areas. Ko at the end of the month, kila mtu anaenda na mshahara. Komakorib chitugul konyin. Anan une inye? Number 2, biashara ndogo ndogo kindo rabinik sikobois komie. Koyu kikoinde Kibaki. Kikuren micro, small, medium enterprises. O kakile kazi ni kazi. Kasit nekenam okot kiptoi chon mwete karisiek en oinet koyoche ketekyi ele kararan, ele mweten karisiek ak kikoi okot mashinisiek ak ele iburen ak ele kiliponen komie. Si kazi ni kazi. Sikomwete karisiek and they also earn something ile wakienda nyumbani kokosich kiy. Tutalinda kila aina ya kazi, hata hiyo ya mama mboga na kuweka pesa. Ak keisto biik en koroi kibore nee? Fuliza. Amune Fuliza ni? Fuliza ni biashara ya Uhuru Kenyatta Muigai mwenyewe. Akatae. Na akienda nyumbani, ataenda na hiyo Fuliza. Kakikuyeke? Otinye murenik nemwoe osinye kou kit neu. Tomo. Ak amwoini kou kit noton. Ak angen ole kowe kokase kole kamwa nee sosion. Amwa, hiyo kitu inaitwa Fuliza imemaliza vijana wa Kenya kabisa. Non kikore bananda. Hiyo ni biashara yake. Itaenda na tutaleta pesa chon osome choboisien kusaidia biashara. Ana matkeibu? Tulete, si ndio? Ya tatu, linda mkulima. Mami serikali en ng'wony nekurengei serikali kama huwezi kulinda mkulima. Ako akwek en ireu ukulima neng'wong ko nebo chaik, kero chayandano kioldo en Mombasa 300 shillings a kilo. Ako nyokeliponchi mkulima 9 shillings. Kero, 9 shillings konomegei ak 300 shillings. Ng'o neibe rabinik chechang? Mokorechun ko chu ribe Uhuru Kenyatta, chon okere kobosikei William. Chon kibore Mount Kenya Foundation, nee. Chon okose ole kalul sitimet, ko chorik, cartels chono. Kichang'a cartels en emoni. Mi temik chematemisie. Hii chai yote mnayo hapa sio yenu. Bo chorik chemi ano? Chemi tai yu. Tutaondoa hiyo cartels yote en Kenya. Kabisa. Kericho ni kuondoa yote cartels. Not only in agriculture sector, okot en power sector. Kokochop sitimet kora kwo barak. Mi cheome rabinik amun ingen kole lazima kelipan. Power must be used. Tutaondoa hao matakataka wote watoke. Cartels choton. Ne tos ngunon kialda chaik 300 shillings, ko ni koitun 200 sababu wewe ndio mwenye kupanda kwa shamba. Une sobono? Amoche obwat, tangebendi Christmas kenyini ko bonus ko siling 100. Ko une sobet? Une sobet? Yani you are sitting on gold ne manenyon, mi chorindet. Abere kit ne rahisi kityo keisten kityo chorichu na nyinyi mupate pesa yenu. Na niwatolee uhakikisho. Che kokemwa ene very clear. Okot beitab fertilizers lazima ifanye nini? Iteremshwe. Fertilizers en ng'wony tugul koliponi serikali, maliponi mkulima. Lazima mkulima kusaidiwa, including farm inputs. Sikor imi ng'alekab chaik kokaribok, imi ng'alekab chego, kerote chego en ireu ak kialda komie koba a very good market. So, hiyo ya tatu tutalinda ukulima. Ak ane kiosomonchi agriculture. So I know what I am talking about. Lazima tulinde mkulima. Nebo ang'wan ako nebo mwisho ko health care, maneno ya afya. Hiyo ni kazi ya serikali. Iwendi kityo dispensary, lazima komi daktari, lazima komi kerichek ak kinyain bila kulipa. Lakini tutaimarisha NHIF sikong'et bicho mamuche kolipan kolipanchi serikali, na wale watakuwa kazi watalipa kupitia NHIF ak kinya biik. Lakini kakas nguni okot en Bomet sipitalishek chu chok komami kerichek. Mi anan mami? Ot Kimulot, mi anan mami? We ne seneta nenyolu koyai oversight? Anan kakas kele kioyokte bo kwamda, isn't it? So, en nwokindo ng'alekab bottom up, number 1, kesir lagok. Number 2, biashara, kuweka pesa. Number 3, kulinda mkulima. Number 4, afya kwa wote. Afya kwa wote. Okot cancer. Chon kibendi Eldoret kele bo kinyain kalyan makitech a referral hospital en oli. Nekibendi ak kewek. Ko yon kimoche keyai dialysis en bichon bo diabetes komewendi kityo Kimulot ireyu. Bo kebir korotik ak kiun bo kotililekitu komenyon kaa. Kimoche healthcare korikyi biik ak komukak na kila mtu aweze kutibiwa. Kiawe emet nekikuren Malaysia. Malaysia ko makiliponi okot chebo insurance mami. Chon kebore NHIF hakuna. Kichobe kityo sipitali ak kinde kerichek ak kesir takitariek. Ako Malaysia biik tugul ko tililen nea. In fact, the problem in Malaysia ko kokile people in Malaysia, they overeat. Echen bortinwek amun chang amitwogik ko tililen ma. Lako makiliponi kerichek en sipitali. Ko kabare bananda en ireyu. No, you know, kura nebo August ni mapinduzi. Kot ko kirokase chekikuren mapinduzi. Hii sasa ni mapinduzi ya kweli nekiisto bananda. Kaokuye? Kura nekibendi ko manombo kawaida. Ako kiyonchine ak William kele makirutosi Monday to Monday. Sisi tuko kwa barabara. Kinete biik pole pole kila mahali en Kenya. Aino mekere kolole en Uhuru kongakimutu Mudavadi ak kimutu Wetangula, takimutu chechang. Ako kingen kele kokechop ng'o koik deputy president. Kile yome kole mi boryet, hakuna vita. Serkalini koyome kipchechini tugul chetakobwone. Ot nda nyone Kalonzo, nyekepchechini konenyin akine. Soso. So kit nosome kany biikab Kapset Kimulot, ko konyon mazishi nebo mzee Arap Sige Stephen. Ko ni kolelen towendi kasit age en arawet, ale nakata. So keron any ak okas komie. Yule msema kweli. Kiandochi konetik en Kenya, andochi en Africa, ayai campaign nebo free education en ng'wony tugul. Ako kirayan ale mami serikalit nemotinye rabinik. Iko pesa ya kutosha. Keborchingei kityo keturur. Ko amun koranyon any komosi koratar chebo konetik. Mayochon konetik. Wako sawa. Tililen ine kabisa, kiatar kasinywan. Matinye deni en icheket. Konyon any anyatiach ak komong'u en Misri kebe Kanaan. So ko tun keleweni William koik president nebo Republic, asome ak ane ale, so lewenon aik senator neng'wong. Asome nombo senator. Nombo senator, ko kerkei ak nikweye, kerkei ak nikweye, amune, kitururu rabinik. Ko kot ko kwatururu rabinik aboisien strike ortinwek cheuen, ko nini kakekonon ine kimnotet ang'alal en Nairobi. Ako ongen ole nang'alal kekose. Koker kwande petition nebo Posta Water Project. Nyolu komi beek ireyu, kila mahali, kila nyumba. Manyolu kobendi kererusiek chepyosok kwa korom beek. Nyolu oyote beek. Ko ni kosom ale ochomwon any aik senator neng'wong, ak kwamwok ale tun aeku senator nemakomi age nenyokositoni kasit. Asome ine kabisa. Amun sikoistogei, sikobois bottom up ini, komoe president nekim ak senator nekim. So akonok assurance ale tun atururu rabinik kobwa ano? Kobwa gaa. Ak asibu kora anyai age. Kany atebak wafanyabiashara chebo Kapset. Kirosich contracts anan ko tenders in county government? Mami, mami. Vijana chebo ireyu. And I'm serious about that one. Atebe vijana. Amun tenders chebo government kwa sheria ya Kenya, 30% lazima iende kwa vijana. Kikosich vijana chekwok tender? Bendi ano? Kikonech Kibaki rabinik, lakini kikoit chorik cheng'omen en yu chengoitu kiwise, kikoi tenders koba nje. Okot tender chebo mwanik kikoi makoraek chebo nje. Cheibu tiramisiek, ako mi petrol station chemi ano? Chemi Bomet. Ami nguni keng'olole ak businessmen chebo Bomet. Wafanyabiashara wote, and I'm serious about it. Amoe kebe tugul na wafanyabiashara chebo Bomet. Amun tenders chebo Bomet wapewe wafanyabiashara chebo Bomet. Wasipewe huko nje. Anan une inye? Tenders chebwone che right chebo this constituency, Konoin constituency, kobwa wafanyabiashara chebo ano? Chebo Konoin. So kot kenam chi netinye tuket en yu ak kelechi chob barabaret, komachobe barabaret? Ak kosir is lagok chebo gaa. Ak kelipan is, kele utech dispensary, kikoi contract chito nemi ireyu. Iteche dispensary en yu ak kikoi contract chito nebunu nje. Ichob etiet, ikoi contract nemi ano? Kot keteche etiet en yu kikoi contract chito nebo ireyuton ak kotech komie. Na pesa ibaki wapi? Ibaki hapa. That was the meaning of devolution. Kele koba rabinichu tugul ngwony yun ak nyokeboisien kit nekikuren public participation en projects tugul. Kakikuyegei? Amwowok ale I will be a very serious watchman. Aker ale kabwa rabinik mpaka grassroots. Chebo Bomet East koba rabinik Bomet East. Chebo Chepalungu koba ano? Chepalungu. Chebo Sotik koba ano? Koba Sotik. Chebo Bomet Central koba Bomet Central. Chekwok en ireyu kobwa ireyu ak konyokoboisien lagokwok. Kot kele kisire lagok, kesir lagok equally across all counties. Kakikuyegei? Amwoe kasit nekirayai. Kot ko kiayake Uhuru Kenyatta kotareben rabinik, ko konam lain. Konyokotamenon county government en ireyu. Kot kotamenon iman. Ako kine, kotomi, kot kenamgei tugul kotamenech. Kele kobwa contracts ireyu. Nimeona ako anai ale contracts tugul chemi government ireyu kobendi nje. Ako bendi nje amun biik che kiolewen ko biik chebo koyae biashara. Msichague watu wa kufanya biashara na pesa yenu. Maai biashara, mimi sikufanya biashara na walimu. Ako ye kilewenon, biashara si kazi yangu. Kazi yangu ni kupigania haki tu. Aker ale kabwa rabinik koba the right place. So, nda kiae biashara ko kitaseretos konetik. Lakini sahi mwalimu kotinye rabinik che mokewekto, matingili akot tatun koit Jeiso. Koten kosobe kenyit. Mwalimu atabaki na hiyo pesa. Ko chu kibwa chu kikonech katiba, ko kasinyun kityo ne kong'et ne rahisi. Anyotor en county yuno kobwa ano? Kobwa kaa ireyu. Ak konyo kobois komie. Tunaelewana? Amamwa komi asista barak. Inoni okamwowok ra, amun korokuye county government. Konanam asom kura, tumeongea na wafanyibiashara na kila mtu, ak aker kit neu devolution. Chorse biik. Imuche kobwa rabinik county, lakini kinyokechore. Mokechore, tun koeku senator komokichore hata ndururu. Pesa yote itakuja hapa. Asikeisto bananda. Kakikuyeke? Bas, komokosom ale okeron any ak ochaman, kichaman konetik. Kichaman konetik chebo Kenya, chebo Bomet, kokochaman chebo Kenya, ak ayai kasit bokotwo kochaman chebo Africa, aeku president nenywan. Konyo konerekyon kityo kimayat akenge nekekuren Uhuru. Abore maiwek, anan maye? Ng'o nemongen? Sait age anan kong'alal okot kobokiti. Kwane moe maiwek, mochomchomi. Terektan metinyun sawa sawa. So, ko yon kaitu asomok ale yeit arawetab 4 en nomination, okeswon kura tugul chebo Konoin aik senator. Sosom, ko ye kakemanda any, ko ngomi William State House, ami Senate. Amun tun kasi nikisto bananda ko marahisi. The first 100 days, chi nekakelewen, kazi itakuwa ngumu sana keker kele kakisto bananda. Because we must deliver what we promise people. Ng'alek che kakimwoe biik, lazima we must deliver. Nikimalizia, chebo mwisho any. Inocheng'e oleweni gavana neng'wong. Mamwowok kwa Wilson Sossion ale obirchin anum, chi anum. Hapana. Hiyo ni kazi yenu. Elect your governor the way you want. Yeah. Kakikuyeke? Kakikuye, kamwa anan mamwa? Anan omwowok ale obirchin anum. No, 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 no. I will not do that. Okot nde omwowon. I will not. I will not. Amache o-exercise your democratic right. Okorkoren bichu tugul chesome governor kotosich governor neribwok rabinik en yu. Kakikuyeke? Bila nyinyi kudanganywa. Ya pili, mamwowok ale obirchin women rep ng'o. Mamwowok ale obirchin ng'o member of parliament. Mamwowok ale obirchin which MCA. Obakachan ine ko Sossion. Ayai kityo chumbo William, eh? Ochomwon ireyu. Anan une inye? Kila onyo, abare omuche, ak asomok any, oyai siasa, chepyosok yon omi meset. Okwer siasa ichono kwa amani kabisa. Okot pastaek wafanye siasa en kanisa. Hata watoto wa shule, kong'alalen akichek siasa because it is their country. Kila mtu awe kwa hii barabara. Kot kenai kele nee nekeyoe. Kakikuyeke? En ng'alekab human right ak civil right, yo ikere kele, oh, matong'alalen siasa en kanisa, oh, matolianen, oh, chito nemomoe ing'omitu, anajua mjinga akierevuka, mwerevu yuko wapi? Taban. Omane kong'omit chitugul. Okot koren kotole gavana, kasitab gavana ko nee? Nyokoyai nee anan nyokochorse inoni? Kiib ano tenders, kikiker kasit anan mokiker? Kotatun onai. Ak oteben chon kimi ole kiib ano tenders. Walipatia nani? Amu lazima pesa yote ibaki kwa county. So, en nwokindo, mimi sitaingilia hii ingine, ako maboton. Hiyo nyinyi mfanye wenyewe. Lakini gavana nekakilewen, anyoyoki komie, hawezi iba hata ndururu. Nitafanya hiyo kazi vizuri kwa niaba yenu. Ako kwamwa very clearly ale, in every sub-county, no, amwae tuguk che ayoe, ma tuguk che uen. Si nimefanya, kirayake serikalishek tugul miaka hii yote. Ako ane, mimi niko na nguvu mingi sana. Ele kimi konetik en Kenya ko kiawendi mang'et. Ko inoni ye kakebakakwon Bomet kotamren ano nyasumbukan en Bomet. Acheng'e ofisit nebo oversight nebo Senate en ireu bo Konoin. Ako nyo obure si oyoe oversight okweke. Kakikuyeke? Yes. Kimache ofisit nebo Senate kobois. Kot ko nguni komwoe kole mami kerichek, ko ni senator ne komi koyoe nee? Ako mwowok ane atinye experience nebo 20 years in leadership. Ko bichu alak chu ruote chu moche koik senators, none of them has any experience. Christopher ko maamdoindet kityo, that's the only experience netinye. Amu ngiwo kwam hongo en Nairobi chebo Uhuru Kenyatta, amayai kit nekikole Uhuru Kenyatta yoe. Ketotchi Subaru ak kimut Bomet. Ngoitu Bomet ko kawekta Uhuru rabinikyik. Yani kiit Nairobi kosilile metit kot koker kole kiame hongo. Kiaker rabinik billions anendet, lakini maam hata ndururu. Ot Kenyatta kongen kole kot ko hongo en sosion, wachana naye. Ko chito neu ni kiwo koker kwam hongo, maba tai kine, lakini kotar nonyi. Masome ng'echeranonyi nombo 2017, 2022, hiyo ni yake. Ne asome ko nimbo 2022 ak keba tai. Ko Kiptooondonon wakili ko werinyun, kionete en Tendwek. Kiabukyini Kabuket. Ak anet Kiingereza amun kia mwalimu nebo drama, ko kionete ine lugait komie. Kotatun koik lawyer anyoru en Nairobi, asir. Asir en Nandi, ng'o neki, yani a secretary general ak asir en Nandi akoi mshahara kabisa chemomi chekikoin chi. Kot ko nguni ko lawyer nenyun kiasir ak ane. Ako kisir William. Now, kwakase labatate en oli matinye any experience nebo kandoinatet at all. Kikondoen ano? Hajaongoza. Experience netinye kityo ko koik lawyer en county government. Ko kwamesa ateben alenchi, ana tenders ichu mondo koboten ak inye nekialdo as a lawyer. Anan une inye? Ingele yon kimoe kechop tukuk chebo chorset kemoe a lawyer nelionen. Mabaoriani ine, lakini kot ko kimanda tenders, iye komalo weri kora, ako kimaneta ng'alekab chorset. So ni alenchok matokoi koik senator. Kawakas? Okilenchini, makindie babang'ung kotakosobe, takosobe babanyi nekesir. Konyata nyapangan komie, kot ko tun any baadaye, yon katililit alenchok onamkei ak line. Sawa? So ko maaneken kityo nekang'etu ne qualified kenyisiek 20. Kongoi mising, mamamwa ng'alek chechang.